Mane maluk, inan-feton no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha uma, iha fatin ne'ebé de'it. Hasoru malu fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 357, iha kanál GMN TV no iha Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Belun doben sira hotu, ba iha sábadu kalan kmanek ida-ne'e, leitura sira ne'ebé aprezenta ba ita, lori ita atu hakbesik ba roman loloos Jesus Kristu nian. Nia moris-hi'as ona. João ne'ebé fó kona-ba naroman. Iha Evanjellu São Lucas, naroman ida-ne'e mak moris-hi'as loloos. No naroman ida-ne'e iha Jesus Kristu. São Lucas iha kapítulu 24 versíkulu 6, hodi dehan katak nia moris-hi'as ona. Moris-hi'as lori moris foun ba mundu. Maluk doben sira hotu, iha Sábadu Santu, ita reflete kona-ba roman. Ita selebra Vijília Paskál. Iha Vijília Paskál ida-ne'e, ita fahe ba iha parte haat. Iha primeira parte, ita selebra liturjia roman nian. Katak ita sunu ahi-matan foun. Atu husi ahi-matan foun ida-ne'e, ninia roman sai ba sarani hotu-hotu ne'ebé halibur hamutuk. Iha segunda parte, ita selebra liturjia Maromak ninia futar liafuan. Ne'ebé iha primeira leitura, mai to'o iha leitura hitu, ne'e Testamentu Tuan nian. Ho ita tama ba iha segunda leitura nian, iha São Paulo ninia karta ba Romanu sira. I depois, ita to'o iha Evanjellu. Molok ida-ne'e, sei iha prekoni Paskál, katak ita kanta iha kalan ida-ne'e nian, atu bele simu roman loloos. Belun doben sira, iha terseira parte, ita selebra kona-ba liturjia batizmu. Ita sei halo promesa ba ita-ninia batizmu. Iha kuarta parte, ita selebra liturjia Eukaristia. Ne'ebé ita sei simu Jesus Kristu nia futar isin no raan. Belun doben sira hotu, Kristu nia mate nu'udar rohan ba ita ema nia salvasaun. Isin bele mate, maibé ninia espíritu moris nafatin. Isin ida-ne'e transforma sai isin foun. Tanba isin ida ne'ebé mate husi tempu Testamentu Tuan, Eva ho Adão halo, isin ida ne'ebé dodok, lori mai sai isin foun ida iha Jesus Kristu ne'ebé moris ba nafatin. Belun doben sira, isin hanesan fini musan ida ne'ebé kari ba rai. Fini ida-ne'e monu tun ba iha rai, nia dodok, hafoin nia hetan ninia tubun. Tubun ida-ne'e sei moris tahan, sanak, fuan ho funan. Belun doben sira, atu bá to'o roman ida-ne'e loloos, Santu Agostinho dehan: Vijília Paskál nu'udar sentru litúrjiku ida ne'ebé kle'an no santu liu iha selebrasaun hotu-hotu. Katak iha ida-ne'e mak ita selebra Jesus Kristu ninia roman, Jesus Kristu ninia moris. Testamentu Tuan, povu hamutuk nakonu ho ksolok, hein ho esperansa ba roman ida. Tanba povu Israel la'o iha nakukun laran, iha tinan 40 nia laran. Maibé husi hirak ne'e, Maromak hadomi no hakarak fó ba mundu ida-ne'e oan ida atu bele salva ema hotu. Iha Testamentu Tuan, Ézodu kapítulu 12 versíkulu 42, hodi dehan katak povu Israel nakonu ho domin hodi hein esperansa ba roman foun. Belun doben sira hotu, liturjia roman signifika sunu lilin Paskál, ka Síriu Paskál, atu hatudu dalan, atu halibur ema hotu-hotu tama hamutuk iha kreda, atu konsentra ba iha roman Jesus Kristu nian. Iha Jesus Kristu, nia mak hatudu dalan loos. Iha Jesus Kristu mak halo ema banati tuir ezemplu di'ak sira. ne'ebé husik hahalok tuan atu moris iha hahalok foun. Sinál Jesus Kristu nian ne'ebé hedi ba iha krús, iha foho Gólgota. Ho Jesus Kristu ninia terus ida-ne'e, ninia mate ida-ne'e, iha kalan kmanek roman ida-ne'e nian, atu bele hatudu ba mundu tomak katak mate atu bele hetan moris foun. Mate atu hatudu dalan foun, atu ema bele hakbesik ba Maromak. Iha alfabetu gregu hodi dehan, Jesus Kristu mak uluk, Jesus Kristu mak ikus, Alfa no Ómega. Uluk atu lori ema sai husi nakukun laran. Ikus atu lori salvasaun ba umanidade tomak. Jesus Kristu mak uluk, ikus ba nafatin. Belun doben sira hotu. Iha primeira leitura, iha leitura lubuk ida ne'ebé ita bá, ha'u foti de'it husi livru Génesis nian, iha kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 31, ne'ebé dehan, Maromak halo lalehan ho rai, ikus mai Maromak halo ema tuir ninia ilas. Ilas ida-ne'e iha atu serbí malu, ilas ida-ne'e iha atu serbí Maromak. Iha Ézodu kapítulu 14 ba oin, Maromak koko Abraão ninia fiar hodi lori povu Israel sai husi dezertu. No profeta Isaías dehan, mane bele hakribi feto ne'ebé nia hola, maibé Maromak nafatin hadomi nia to'o rohan. Imi sira ne'ebé hamrook, imi sira ne'ebé kole mai besik ha'u. Ha'u sei fó uen moris nian ba imi. Hakbesik mai, susu-uen ho vani-uen sei nakonu. Imi mai hemu de'it, imi mai han de'it, no imi sei la fó osan. Belun doben sira, Testamentu Tuan lori ita atu tama kle'an ba iha Testamentu Foun, ne'ebé Jesus Kristu fó ninia isin no raan atu ita bele konsumu, atu ita bele hetan vida ida ne'ebé puru iha ita-nia an, wainhira ita husik mundu ida-ne'e. Maluk doben sira hotu. Iha livru Baruk, kapítulu 3, versíkulu 9 to'o 15, dehan: Soe matenek ninia hun ba kotuk, imi-nia moris sei la hakmatek. Livru Baruk fó hela ba ita katak matenek ninia hun loloos ne'e mak Maromak. Se ita husik tiha Maromak ba kotuk, maka ita ninia moris sei la hakmatek, no ita sei la hetan felisidade ba ita rohan-laek. Tanba Maromak mak sentru, hun no moris ba ema hotu nian. Iha São Paulo nia karta ba Romanu oan sira, kapítulu 8, versíkulu 6 to'o 8. Liuhusi batizmu Jesus Kristu nian mak ita bele hetan naroman loloos. Liuhusi batizmu Jesus Kristu nian halo ema hotu-hotu hakbesik ba Maromak. Batizmu, sakramentu inisiasaun, dalan ita ema nian. Tanba ne'e mak lori ita ba to'o iha Evanjellu. Jesus Kristu mosu ba eskolante sira iha Galileia. No antes ida-ne'e, Maria Madalena ho feto maluk seluk bá haree rate, rate mamuk. Rate mamuk la signifika fiar mamuk. Rate mamuk signifika moris ida ne'ebé sei lori nakonu ba ita. Tanba ne'e, Maria reprezenta inan sira hotu iha mundu, bá haree kona-ba Jesus. Pedro reprezenta eskolante sira seluk, no reprezenta aman sira hotu iha mundu, bá haree Jesus Kristu. Anju reprezenta santu no santa sira hotu ne'ebé iha lalehan. Galileia reprezenta fatin lalehan moris foun ba umanidade tomak. Mina-morin ne'ebé feto maluk sira, Maria ho sira seluk hodi bá fó, reprezenta rikusoin mundu ne'e nian hodi aprezenta ba Maromak. Tanba ne'e, mensajen ba ita iha loron ohin maka ne'e: mate atu fó glória ba Maromak, husi mate hatudu ita haksolok iha Maromak ninia reinu. Amen.